Kardom, Pinya Daba Birta Long Penelisami Raniti Mungpi, Nonal Joita Birtang Tonpen. Dipu Rusem Sonsing Ingtia Milbiria Long Tang Tang Nipai Narkep Arni, Paru Isira Krehini Angdeng Amhang Ketek Arni Hampang Asong, Jakas 24 Plus Asong, KSYC, KFA, KSE Lapen, KSU Asong Pen, Kachiki Muasai Kapitapona Birta Nangle. Laso aja Mekalong Jakasa Chairman, Korsing Teron, 24 Plus Asong a Convener Litson Rongpar, KFA Amay Puting Kuingti, KSYC a Kongchun Bang Bipu Tisu, KSU Lapen, KSA Pen Chenglok Penang An Hampang Asong Klem Bangatu Cetong Dun. Lake Samson Singh ti amhange tek ingdeng Paru Isira Krehini ingdeng amhange tegarnila. Dasipini Kadukawe Ladakh nangaje tongdona song doan KSU, KSYC, KFA 24 Plus, KSA Kacharia Bang Putuman Pencetong si Alangli Kengri Alangli Mahangke Tegarni Akhir Jume Kecohang lo Lapen ke Kechikimu lo Labang Song Deng Bang Dakne Litum Klem Pono ke Klem nang Kawadim Bang Kelhen lo Samson Singh Ti Litum Kadukawe da Chini lo Alangli Pan ke Komane Bang ke Architect of Modern Karbi Anglong Pusitulo Komane Bang founder of Modern Karbi Anglong Pusitulo Ida Mane Bang ke Kupilma Father of Karbi Nationalism Sita Kechok Nai ko Bang ke laso Father of Karbi Nationalism Labang so Karbi Nationalism ajoini si Pini Karbi itu Methanga District Jelong lo Methanga Council Jelong lo pen alangli mang kahumandam sitame alangli ke theglong sitame lason Karbi isia the amethanga longri amethang kacharia ja kong amethanga ri deng je pari deng long labang so akhei amang amun se alangli ke thegdam long pen alangli Karbi Anglong a district ke long hut alangli che thegdun long ledat pusitame alangli kamat ha te kanga teng ke klem te kanga pangcheng te kanga teng si chun lo dasi pini ke Karbi atungda methanga district isi ke dulo autonomous district la penkela bangsa district kachari ye methang han kachari autonomous council do la bangsa council kachari ye ja kong ida methanga rideng chepa rideng long la si pini arni Karbi Anglong arat Karbi akhai phan li choningri angtung nilitum kadu kabe song bang choningri angtung bangela la alangli kang thurte kang la bangso Karbi nationalism hala bangso nationalism uthot ilitum kang thur thunangi ba kenangso laso kang ing thur thusi ilitum kelong tang la bangso autonomy system ilitum kache khang nangi bang phan ke ning khaisi ningisi jakong isi jesong si la bangso kelong tang alangli ka pelong te kang alangli methang amat amang e do hurle long le det tuita alangli ke klem te kang apang cheng alangli kamat hadam ka pahilu thek ajoine si pini litum long la sila bangso Karbi nationalism ing thur thusi litum Karbi akhai sitame pirthe thak khai krehiniang bong sitame khai kang thim bu chi kudun thek long wer tegia phane litum kadu beta borini usuli Karbi erat lapen ke jasamet non ki thurmi obe ki mietum phan alangli tum thayamonon ki lasi thayamonon ki tum aneli pini la bangso Samson Singh ti akengri Samson Singh Kidam tang nipai po arni Karbi Lochal Yasong Lapen Karbi Student Union atum Perang Kiamayalong All Party Hill Leaders Conference Ratar Yasong apan akoi kipia pothak puthot APHRC pen langwai kipitu Perang Kiamayalong APHRC lamjai sarpo angtong ingtikathar Sipson hase sermon tisolapen Erbert Rong yatum chetongdun Perang Kiamay ki phalam phe arjuik sinang to ongdung tumbang ke apang ke claim ke data posi non claim lo makin mesen lo pusi mathalo he kita alam bang la kalilan apang ke amtulong le pin lo amat non bang ke asap an tulong lo pusi ni parong pon la kalilan mati itum sarkar ke do bang ke la ke ko masi ki unjima pusi le tum ke chok chong hongding lo ke la sini tum ki puji pu bang ke la asap su claim chom pen si ni parong nang ji bu ben pulo ke asap subet ki claim ben se kachuru ko cholong ke long ji pu ani the bang la ke matha nang lagi Karbi ke phan rai kom thek thik ti ke bang ke la bang ke tum choro thek thela bang ke an bang ke la si alang ni tum jong si claim on e deblo asap su ke claim lo ke jo pu nang thak dun lo nang boy dun lo pu lo tang te ni tum ki puji pu bang ke un e pu lo tang te ar pu along ke doji ate nang se
si ma ki hai tuliram rong hang la pen tim kar biang long ke do an tum sita me jong si alang li tum ke do bom hu ke phan pa jok te kang te the pa pleng te kang te the eviction ke claim ta pulutang te la ke ar pulong ke do ji si ake na belu athima planning ma si evi non ta election na pun nang dai rock anju non chiklo jon jon nilu puti non ke election lo dak an si eviction nang claim hala alang li tum chari chir hu apo do chir hu ke nang claim free la sini li huji pu bangke pini BJP pina akape song ta hai sita me kar biang lo Thomas Council ang hoi long kang ni nangi ke ko mara tum si ke claim pa pleng unjima hala tum si ni na po la pen ko mane jong si un e la am ber lo ke claim unji po chema hatum purtang te hala bang so ang hoi long ke dunang ni do hit alang li me thang ra charia le phan along ra acha tai long bangke EPSL si tum illegal encroachers mate aron repen ke do tum han kar chak dun pualam ke plante dat nang po labang so chatai kan sita bangke paklar dak lo nili tum ki pu bangke eviction ke chedon dun re puligi pu di nuthe la bang so eviction ke claim bangke la ke manghume me la pen akaprek kupine akamatha ake mang dolang pu tim dun me po bang thang bak be le ki pudun na putakali ke damtang dudu koloni long eviction ke claim agutta nili tuma hin pen ke lamthi isi ke choro dunno lamthi isi choro dunno la sitim kar biang long tun EPSL sia song mate opposition long pen akiru olam the ka choro olam the si arpu arbak long ji puge joyke pen long ji pu mathanang ni kachari tum opposition long pen ka choro olam the di arbak joyke pen long ji pu mathanang ni nili tum choro dunji sita kumantulo choro ige kar biang long ara la phan pa jok hun un la bangso asayang deng claim no pulutang deng tum choroji sita nonason akisung ke langgoy son si killing hala bangso akisung long pen la harlung si pu sokon purma si joni tum ke langwan ulo akisung pa jok lo po bangke ni tum la bangke koi pri la bangke akisung ke aroi si libom lang asap su sogam chom ela ke na hokka lili lang ni tum pui bangke la si non langdam lo non India ada long ta non bangke BJP kachari hud bangke RSS atung bangke non katang nak lok lo dhormo angbong kapachetan la pachar bu lage camping lo la son thak si hala bangso agenda teng si non RSS tum agenda ateng communal agenda alang litum ke dhormo bong kapache chok la bangso agenda si non ta dak bangke kar biang long ta asam nang chengna juhet sipajhara long Darong district long haladak eviction ke claim hut haladak ta jasmet pen ke muslims akhaya tum ke do adim of eviction claim lo la pen kar biang lo ar do bangta langkai jam dudu koloni khan bosti la do anta muslims akhai tum kona mar dasi eviction claim lo la bangso eviction ke claim ke don dun de pu bangli pu gadi nile tum ki pu bangke la muslims akhai tum kona ma ke do la tum phan pang thek chot eviction claim chot main ton ko ka bangke chok chi pu bang la bangkera tum klar dak nani jong si kaya moyar bung po ar pu bang jong si claim tung lang aprang po tung lang pulutang te la pen pro ruling class ka li pu approve ang thek cepak lang ji pulutang te nili tum phar lam nang boy ka level lo pen na pen man movement deng phet no pu bang ni pu ji ke la pen kar biang lo autonomous council tum muslim akhaya tum phan kapang thek ding le eviction ke claim ka li pu jong si ang thek cepak lang ji chi proof ji la pen EPSL si asong pen alang litum phan ki jong don lam ke la ke chok chi pu jong si proof ji protang te dak VGR kan otor bor bilong eviction claim phit no dak eviction claim phit lo protang te litum kan injer lam ke la ke chok chi pong thek lang dak poke la pen nili tum hilo ningkarong nai poloke EPSL si asong pen ke koi don lam ke la ke chok chi det lo pu proof thek lo protang te nili tum hilo ningkarong nai po nitum ci kubir ji la pen si ya maka hai tuliram rohang pan dia chohangi jong si utor borbil la pen dak VGR long jong si eviction claim high debt purutang te dia chohang ji la hello nitum la pherang ke mai long pen jasmet ke than pon je lam ke mon ke illegal encroachers po amendment si eviction claim bom lo tang te Pawan Kumar ke hai non MEC ing bom lo alang li ke do along leke la ke VGR lage klar dak lo RTI document se klar dak lo VGR prutan de dake munit munor tum ke dake ki do hem si kim je thai si li lake mahara pi ke chupana dim
reserve dake inglong aso tum ke hem sikim dam din aso PGR VGR long non ke ha hong ben ke bang tum si illegal encroachment do thiblo non a banke la tuma phan ke ka terek ji gali si ticket ji pitu emisi se pahai tu der la si Carbiang lo autonomous council la tum kupilo ke bige Carbiara la thana banke itapi ang turta theng pula sona bisar se claim no athema ihina tu banke don potro muslim ban eviction ang claim no ihina tu banke claim banke long recap along leke chujor tekang dar lo ke chi ke be phan 10 constituencies banke ihina na tu banke ke chi ke be phan terek nahi ihina na tu banke ke chi ke be phan long recap along le bang chujor der pide la ko an cheton no la si rara tum aphan ni le pachini songa hin pen tung ka pachini kang tung bang la hello APHLC asong tum kaninje chok ma chok che mala daga bangke apor che penu nang lo puba la pen KSA phana chuning riji ko bangke APHLC asong tum kaninje tum chok ma chok che mala ke daga ma apor che penu ka le belu loke alang tum jong si jong dunji punotang te council tum konana si eviction claim nang lang ma hala daga ma thadun it non puba kumara join si tum ki sungrum ma pinian ni hala daga ma thadun non puba la pen non KSA asong tum aphan dili tuma APHLC song pen ke kaching hondo athema KSA ke khurki molong kachi song asong la pen ke amor amoyar bung kotai tum la ke chikilo apochini le KSA asong aphan amut pi betum song hin pen putam tung te sita KSA long ke ja bang inut bang ini tum alang litum ke la ke pro ruling class ex-UPLA Welfare Society sahem balipotra long thang niphai nar keparni ada porphai Croatia por malom perangkiame kepa perangkiame along balipotra ex-UPLA Welfare Society Publicity Roman Hanse Finance Secretary Langming Lapen ari sanghatum titong donsi RDP de Clarda pen kachini jiaphan 70027020605 Lapen 9864665043 anambralong kahomni jia phanta pherangki amealong alang nitom pen kachini pong rengke mai phapon lake lason hello ke dampang chikini phai pli suringra isen ani MOS accord dat panapi jitu phala dak kidota close isi pen kepachon dolo lasi pada isi ke toblo jitu song long kiklem tang atau phan police force paramilitary force la pente army long special recruitment phan si ke chikli pondo la so teng pen la si la song long kiklem tang asomar dol same kidunji ning hang la pen jitu apuna chak chok tum documents ban dak welfare society office long nang chithon hori phansi pachini pondo la pen song tum kachi song bo misek song asomar tum pinangan apran ke damnang tum du rasi hal tum sampai mithang ahema saratum itu government hin pen ke pathik pon sarkar hin pen ke pathik pon special financial compensation aphan lakh ko pathik du la se hala so our side ke chene pa sampai prapjin pen la welfare society president secretary phan nang chipachinias pobusi ini rengkai mai pan chuni ripolo enang sot kachini nang ji do polote labang so contact number le nang chingki sita chok 9864665043 lapen 7002702605 ini miletum ex UPLA Welfare Society pen rengkai mai pha pona kok athiki banglason lo jitu ke damtang chitini phai pli suringkor isiani MOS accord signed that pen api itu laso close teng pen CSC ipachun dobong lo lasi haladak isi kacetok pondo jitu songlong ki claim tang asomar atu aphan army paramilitary force lapen police along special recruitment jitu thik pondo lasi hoso teng non apor ngele lo lasi songlong ki claim tang asomar atu lapen jitu laso ke pathik special recruitment long kidun ji aning hang tong sitame prapjin pen
welfare society president secretary pan nanti pacimina ko lapen documents kami nanti thona ko lapen ke jitu song along kachi song bong hut kitidun tang mate apran kidam nang latum hatame सरकार हिन पेन स्पेशल फाइनेंशियल compensation की पिदो इंदुत पेन लाख को लासी लाख की थिदु ना हम असर में प्राप्त जिन पेन Pinia biota pangalapang si kang tom deklo domitak me kurwang thu